Chini borom gwnang candidate no chwng khabai khumui lamsogo. Bubagra ki. Bubagra. Phita rawi bisingo hamnai. Chwng jotono pal khe yapha khlainai, baji thangnai thangkhe bai jang kwma kha. Jotono yapha khlai khe, borom gwnang candidate lamsogo. Jotono sari kaham. Tini chini Narayan Khamar chini o parao Purbo Takarjala bai khopjak 18 sub polling station. Tei o jaga phai manjak phaijak chini o amchaini Purbo Takarjalani vice chairman bono ang belai no paiphlaiya hambai ma rwo. Bini twi dulmung bai, tei chini chairman ni twi dulmung bai, tini norok joto ano nokni o jaga ringwi harmani bagwi norokno ang belai no paiphlaiya hambai. Tai abo bo sai mano je agini simi no o jaga bo wngkha thansani mari, belai no kubui, belai no kwrak, belai no kwthar hai se. And ang poito tongo, bwskangni chongmari bo, i je 18 sat ni hoite birodhi dol rok kangsa phano da vote ma da mano maya, abo khe doubt tongo hai se. Karon chwng nukha, thangnai 2023 bo, jephuru chini honorable MLA Sir Biswajit Koloi bachaphuru bai norok jotono bono kwplai khe vote rohormani bagwi a marino chwng tabuk pogwi manya kho hai se. Abono tei sana thang khe 2021 ni kokno sana thang khe, i borok rok, oroni lukurok, oroni takhuk ma pha song, jeswk phano hwndi, dophani bagwi kuno dino phano gaddari khaya, dophano twi sob somoi bwskango twi uansukjak, bwsa bwtwini bobisoni bagwi tei chini bubagrano sal brum brum logiwi tongmani abo chwng kaham khe nugwi tongo hai se. And tini nokno aro aswk kuno bason kolok chwng railiya, chwng oboni pore no jotono thangbainai Koloni bazaro, aro chwng teibo nangkukmani kok salainai. Norokno ang belai no paiphlaiya hambai, o Narayan Khamar, mo actually ang jephuru phano oro phaikha hwnkhe foundation day ni wngthung, jekunu flag hoisting rok phano phainai hwnkhe ang oro belai no khachutung ma tongo hai se. Tangwi hindi, mo ani para, ani nok, ani takhuk, ani bukhuk hinwi ang ma uansugwi no, ang oro kha torwi no ang phairogo hai se. Aboni bagwi norokno ang belai khe ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharwi ang norokno kok rwo. Norokni suk dugo, norokni hamya chaya phuru ano direct phone khaya phano chini oroni je representative leader tongkha hwnkha khe ang nokni samo bachaui tongnai, norokni chubachu khai tongnai, jeswk ang o jora mansa phai se. Tamo sare sadi ke chini bukhuk ang nugwi rwkha bono. I to, bini mung tam, bini mung tam sakala? Mongol Bala. Ang bono sino, ang bono phone khaikha, thangnai koi din se sikha. Sabni jani thwi nang hwnwi sao. Hai phano bono phone khaya do. Swrang Chati channel o sunugo bo, mane kisa ekdom dukhu o. Are mo ba chini parani se borok lana mang ta. Logi logi no ang bini phone number collect khaimani yagulo no Agartala o contact khaiwi je thwi nangmani thangwi ridi hinwi. Ma da mangkha thwi. Tangwi ang o ma khaiba. Ani takhuk, ani bukhuk song jephuru nangwi tong khe abani daityo hai se. Bubagra bai chongjakmani. Aboni bagwi ang koinani muchungo, o amchaio jekuno nangwi tong hwnkha hwnkhe chwng thansa ma tonglainai, baksa ma tonglainai, thansa, baksa, motha changwi bubagrano teibo phan ma boksinai. Aswk kok sabai norokno ang belai kheno hambai, nongni aro ang teisa phaiphinai, and chini Takarjala, Jompuijala, abo chwng tei kuno uananani kok kwrwi, chwng bwskangni just somoi opekha 17 tarikni bagwi, a dino chwng teibo kaham khe tongtholainai hai se. Belai no hambai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, YTF ayuk lokthung, hambai.